Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar along kechengsi aphong ST Teresa Parish Koilamati kaparlo angkang mondoli chingrumpet pen Jangmi achiklo niphai 14 pen niphai 17 arni an padopon chengtanglo. La mondoli 15 angbong pen non an armu aphai kelakha pon long pinso lapen arloso bang 300 sose an aphai longpon tanglo pusi reception committee amephu Sevoi Tokbi, kangchunbang Kolomsing Teron atum ahin pen pachinipon. Labangso amei isek aphan athepi alam ne nangphan nangkepathan dam toi alam pachethang damnoi. Jonah angdengpi 2 angdengso 2. Arni kangsam porphai baji 3 ra minute 30 apor pen pharla ingpuponlo. Labangso pharla kangpupon abang Reverend Fr. Xavier Jairaj OCD Koilamati ahin ingpupon. Labangso pharla kepangthirpon abang Reverend Fr. Vinod Chokihola PP lapen adunthu aluhi kapachinipon abang kangchunbang Tirikam Kolomsing Teron ahin pen pachinipon. Nanglitum amondoli tin pen ko-an ansi nanglitum delegates pu kephapon kado? Ladak delegates mane abang pu hoi abang nelitum mondoli isi along bang 15 pasi pathiklo. 15 abangke mondoli along arpu dolo atum anlo. 15 pen abisi abangke lake nangkedun an padun toi. Labangso along mondoli along nangkacherapdun hala nimarli atum lapen riso nimso atum hala nangtum kephapon do? Lake. Aso mane department tin lo, dak youth dolo, nimarli dolo, sarmar dolo, lapen kebi kithi atum hala lo. Kadokave pangrum rapetsi, lasi isi isi bichot lo. Te labangso nangtum la pini pen chenglo la kejut an kopipi asai nangtum chingkithan mon la? Asai ke nelitum patepon lason kejui kethan kelun pu ahui abangke papedet. Ladak Arnam alam aphuthak chethan chimumpo, e-ok pran aphuthak chethan chimumponpo, lapen Kristan ahem arit atum kosonsi kedun nangji ma, lapen Kristan atum youth atum do, la youth atum arpu mondoli along kosonsi kacherapdun thekji ma, laso aphuthaksi angkung pen angkung nelitum kurusar atum aphansi pekpon vetvetsi laso adim biponlo lapen ilitum along akenangsot abang lalo Adivasi ta erong do, latum aphan ta ilitum alangtum aphan apor isi thekpi do, alangtum Adivasi akurusar aphansi hangpisi. Lasi labangso hobha abang aphrangsi Koilamati Parish pu lasi parlo an ke aphrangsi kebichot. Koilamati Parish along kadokave nelitum don adon do. Ning kangsam pen chirum hobha bilo. Lapen laso hobha along ilitum akenangsot kachethan pon lapen laso hobha along than Kurukula, Kurukula. Lapen penong ve pen ilitum Shonibar, Deobar nini pura dopo pen ilitum paju. Nanglitum hoi pen ilitum akam ke lake hem ilitum aning kapachelar, aning pachelar pen ladak arat atum, arat atum, methang ahem chukchim mesen pen. Akehai, latum pen mesen pen anam anta anam thekpo, rat jana chinghon thekpo pu athepi entonsi nelitum labangso hobha biponlo. Lapen aron atang ateng ilitum India asu penak apotsi law and order aphan ilitum permission enpi pensi labangso program theklo. Lapen penong ve alangtum stop vek nangji pon sita alangtum theklong. Hobha lake rom alam pathe. Aning theklong pon pusi alangtum law and order ahin tame information pura do pensi alangtum aning theklong pensi nelitum along nanghumri re sita nelitum ta aning theklong sopo. Lapen laso along government atum ta nelitum aphan cherap nangchetongdun apot alangtum aphan ta suri suri akardom pilo. Lapen laso along penang an nelitum council along keding atum aphan ta birta pen pachinilo. Lapen alangtum ning keme pen penang an nelitum nangcherap nangchetongdun ta dolo. Lasi alanglitum aphan ta nelitum lalo hobha kedobom ahut alanglitum aphan ta apran kemesen aphan lapen nelitum arat aphan kapangri pangdon thek keme aphan alanglitum aphan arnam ta dom iponpo. Lapen ansi alangtum akai along ahirjume pape nang pusi nelitum non la committee hoi pen lapen la hobha Koilamati arat atum pen nangtum kadokave aphan ta choro parpiklo lapen arnam ahirjume nangtum along pape nang.